Stærðfræði hefur í gegnum tíðina reynst mörgum námsmönnum krefjandi og það fag stundum nefnt sem ein helsta hindrunin á námsferlinu. Hilmar Friðjónsson, stærðfræðikennari í Verkmenntaskólanum á Akureyri, einn þeirra sem hefur reynt að breyta þessu, en hann notast við talsvert öðruvísi aðferðir en margir aðrir. Hilmar styðst við nútíma tækni í kennslunni og notar meðal annars spjaldtölvu sem hjálpargagn í kennslustofunni. Í stað þess að skrifa dæmi á töflu varpar hann myndum upp á tjald í stofunni og þá notar hann spjaldtölvuna einnig til að aðstoða nemendur á einstaklingsgrundvelli. Ég hef verið að reyna að koma námsefninu á framfæri við krakkana á annan hátt heldur en hefðbundið, reynt að koma þessu meira, gera þetta meira lifandi og meira svona í lit. Hvers vegna ákvaðstu að byrja að prófa þessar aðferðir? Það er nú eiginlega bara vegna þess að tæknin var komin og ég sjálfur er tæknilega sinnaður og vildi pröfa þetta, sé síðan að þetta er að gera góða hluti og held áfram, þróa mig áfram með tækið og líka þau forrit sem er í boði. Já, iPadin hefur eiginleika, eða rétt og slett Apple-umhverfið hafði eiginleika sem voru góðir fyrir nokkrum ári síðan. Í dag skiptir þetta engu máli hvort ég er með Android-tölvu, Windows-tölvu eða Apple. Tæknin er að bjóða upp á það sama. Hilmar býður nemendum upp á að nota símanar sína við námið og styðst meðal annars við snjallsímaforritið vinsæla Snapchat. Þegar ég dreifir lausnum á verkefnum þá eru þær flatar á pappír og segja ofboðslega lítið. Þannig að ég hef bætt við svokölluðum QR-kóðum á lausnina og ég gert myndbönd á bakvið sem eru geymd á YouTube og þegar nemendin fær lausnina í hendur þá getur hann skannað með til dæmis Snapchat QR-kóðan og þá fær hann kennslumyndband þau dæmi sem er á lausninni. Hvernig hafa nemendurnir tekið í þetta? Þeir hafa tekið sér vel. Það eru atriði sem ég er að tékka á, skanna hjá krökkunum hvort að þetta er að virka og hitt er að virka. Ég er að búa til litla könnun, en tilfinningin er góð í ögnablikinu. Þú hefur líka verið að prófa það að sáfram með tónlist og birtu í rýminu, er það ekki rétt? Jú, það er mikilvægt. Krakkarnir eru í dag að upplifa tónlist í öllu umhverfi sínu og finnst það sjálfsagt, þannig að þegar þögnin kemur þá er hún æpandi, þá er hún í fullkomnu ósamræmi við allan umhverfishávaða sem þau eru að upplifa. Og tónlistin, þetta er svona æskilegur hávaði í staðinn fyrir óæskilegan hávaða. Og finnurðu mun á svona innbeitingunni í bekknum eftir að þú fórst að prófa þetta? Já, það er mikill munur. Af því þetta er tónlist sem þau eru vön og þetta er tónlist sem er þægileg, hefur eiginleika að fara inn annað og út hitt, þá róast þau og truflun í stofunni er minni og þau eru sjálf að nota tónlist til þess að einbeita sér. Ég þekki svo sem ekki alla mælikvarða sem hægt er að nota til þess að tékka hvort þetta er að virka eða ekki. En tilfinningin er góð og svo á ég eftir að gera litla könnun hjá krökkunum hvort þetta er raunverulega að virka. Viðbrögð svona skólastjórnenda og annarra kennara hérna, hvernig hafa þau verið? Þau eru jákvæð. Þau vilja gjarnan pröfa nýja hluti, þeim er þröngur stakkur sniðinn fjárhagslega, en þau eru af miklum vilja þau gera góða hluti og nýja hluti, en eins og staðan er þá verðum við að gera þetta á einstaklingsbasis, að reyna sjálf og það eru kennarar hér í skólanum sem er að pröfa nýja hluti og pröfa sig áfram, bæði hefðbundið og óhefðbundið. Þannig að kennarar hafa kannski talsvert svigrúm þrátt fyrir þennan skorta fjármagni til þess að þróa sér eigin leiðir. Já, ég þarf náttúrulega að gera þetta í sátt við starfsfélaga og stjórnendur og ég tala við þá fyrst og ég hef samkolla milli mín og kollega minn að ég geri þetta og pröfi þetta, þeir bakka mig upp. En hvers vegna telur Hilmar að stærðfræði reynist svo mörgum nemendum erfið? Stór hluti krakkan eru fyrirfram forrituð að þetta sé erfitt. Þeim er sagt það kannski frá fyrstu tíð og þegar þau upplifa erfiðleikana þá ferur þetta trúarbrögð. Og mörguleitið þurfum við að snúa þessum trúarbrögðum við og eitt af það sem maður vinnur með þessari kennsluaðferð eða þessari nálgun er að maður næra breyta trúarbrögðum. Og ein leiði því að nýta einmitt nútíma tækni til þess að koma til móts við nemendurna og nýta eins og símana sem vin frekar en óvin í kennslustofunni. Já, þau eru fyrir löngu síðan orðin vinir símana sinna og þau nota símana á ákaflega takmarkaðan hátt.
Þau hafa hins vegar mikinn áhuga að nota tækið á breiðari grundvelli heldur en bara að leika sér eða brása á netinu, Facebook eða spila tónlist. Þau vilja nota þetta á breiðum grundvelli. En hvað segja nemendur Hilmars þessa nálgun hans? Mér finnst það bara mjög fínt sko, það mjög sniðugt og eitthvað, staðinn fyrir að vera að króta eitthvað upp á töflu og svo þarf að stróka allt út en þarna getur bara ítt á því taka og þá er allt farið eða þannig sko. Svolítið öðruvísi en þið eru vanir það ekki? Jú, mér er litt bara með þennan að töflu. Hvernig finnst ykkur að sé auðveldara að kannski nálgast kennarinn og fá hann til að hjálpa ykkur þegar hann kemur til ykkar með iPad frekar en bara blað og penna? Það er mjög betra með iPad sko. Það er bara, ég veit ekki, mjög þægilega bara. Nú er oft svona gamla sagan að það er bannað að hafa síma í tímum, nú eru þið að nýta síman ykkar eða ekki? Hvernig gerið þið það? Jú, til dæmis eins og út úr prófum og svona, það fáum við svörin bara á blaði og notum bara app eins og Snapchat. Við notum það til þess að finna svörin og allt þetta, YouTube. Hvernig finnst ykkur það? Það er virkilega sniðið sko, virkilega. Hvernig finnst ykkur svona kennslu aðferðir almennt? Finnst ykkur það að vera svolítið gamaldags fyrir utan kannski þennan tíma? Já, það er orðið, já. Mætti fara endur nýta það.